D'abord, merci pour votre visite. Welcome. mbere na mbere murakoze kuba mwaje uyu munsi, murakaza neza muri APR. Ni ikipe yanyu, biradushimisha kwakira abanyamakuru bashishikajwe n'ikipe ya APR kuko APR iri mu makipe akomeye hano mu Rwanda, afite ibigwi n'ibikombe byinshi. Sa carrière de trophée. Pour moi, je crois que le match. Ku bwanjye nemera ko umukino uzaba ukomeye ku mpande zombi. Mfite ubunararibonye mu mikino ya derby. Natoje derby zigera ku 24 mu gihugu cya Maroc ndi kumwe na Wydad Casablanca dukina na Raja imbere y'abafana 60,000. Ku giti cyanjye nabinyuzemo imikino nk'ingi ikinirwa hanze y'ikibuga cyane kurusha uko ikinirwa mu kibuga. Ça joue à l'extérieur plus que sur le terrain. Pour mon expérience, dernièrement la semaine dernière, elle avait 60,000 spectateurs. Nko ku mukino wo mu cyumweru gishize, Wydad na Raja bakinye derby imbere y'abafana 60,000. Byari ibirori mu bafana, ariko mu kibuga nta kintu kinini cyabaye. Impamvu se murayizi, nuko abakinnyi baba bafite igitutu kinini ndetse n'ubwoba bwo gutsindwa, n'abatozo ubwabo bagatinya gufungura umukino bagakinira inyuma. Ni imikino ikinirwa ku bisobanuro bito, ku mbaraga zo mu cyeba. Uwashoboye kwinjiza igitego abashobora no gutsinda umukino. Ni imikino itsindwa, ntabwo ikinwa. Non. Moi, vous savez, parce que les journalistes doivent connaître ça. Oya, abakinnyi bagomba kubimenya. Mfite gahunda nazanye muri APR. APR ifite gahunda ihamye y'uburyo izagikinamo. Ntabwo tuzahindura uko dukina nkuko mubizi. Nagize abakinnyi batari bake batari bahari. Abakinnyi 5 bafite ubuhanga bari baravunitse, ntabwo bari ku rutonde. Ubu ngubu baragarutse. Jibril yatangiye imyitozo. Ni umukinnyi tuba dukeneye cyane. Ku bwanjye nzubahiriza gahunda y'imikinire yanjye. Bivuze gukina uko dusanzwe dukina, kuko dukina twataka dusatira izamu. Niba dushaka kongera ubuhanga bw'umukinnyi ku giti cye hamwe n'uburyo bw'imikinire, ni mu mikino nk'ingi tugomba kubyerekanamo. Ntabwo nzasaba abakinnyi banjye guhindura uburyo bwo gukina ngo bakinire inyuma batera imipira mu kirere iburyo n'ibumoso. Oya, tuzakina uko dusanzwe dukina. Nibyo tuzabategura mu mutwe kugira ngo bibagirwe ko ari derby, ariko ni umukino nk'indi. Nous on va jouer notre jeu. C'est vrai qu'on va les préparer mentalement pour qu'ils oublient que c'est un derby, mais c'est un match comme les autres. C'est vrai que le public. Nibyo ko abafana ba PFC n'abariyon Sport baza amakipe ku gitutu, ariko nemera ko twebwe tuzakina umukino wacu. Tuzakina uko dusanzwe dukina, dukoresheje abakinnyi biteguye mu mutwe, mu mubiri, mu buryo bw'imikinire, banafite ubunararibonye bwa derby. Hari abakinnyi benshi batari bafite ubwo bunararibonye. Tuzakina tugamije gushimisha abafana b'Abanyarwanda mbere na mbere ndetse n'abakunzi ba PFC by'umwihariko. On va jouer pour satisfaire le public rwandais d'abord et surtout notre public la paire. D'abord, si on compare la perle cette année à l'année dernière, on a 8 points sur 4 matchs. Mbere na mbere niba dufata APR FC y'umwaka twegeranya n'iyo umwaka ushize, kuri ubu ngo dufite amanota 8 mu mikino ine. APR y'umwaka ushize yari ifite amanota 7. Ngewe narabikurikiranye byose. Uburyo dukina uyu mwaka uburuta uko twakinaga umwaka ushize. Twateye imbere cyane. N'andi makipe uyu mwaka yakuze abakinnyi bakomeye. Birumvikana ko yubatse bifatika. C'est comme en Espagne, Madrid, Barcelone, tous les clubs veulent faire leur match contre les gros clubs. Il faut pas oublier. Bakina baryamye mu izamu kuko APR FC ari ikipe ikomeye. Ni nkuko bimeze muri Espagne. Real Madrid na Barcelona iyo ziri gukina, amakipe akina ashaka kugarira kuko abahura n'amakipe akomeye. Ntabwo twakwirengagiza ko nyuma y'imikino ya Sekafa muri Tanzania twatakaje abakinnyi 5. Iyo utakaje Dawo, Jibril, Mamadou, Dawuda, Mugisha nawe ugarutse muri kino cyumweru, ni abakinnyi 5 babanza mu kibuga. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Ces 4 matchs, on a fait d'excellents matchs en Tanzanie. On a fait d'excellents matchs dans les autres préparations. Ubwo umwaka wa shampiyona atangiraga, imikino twakinnye muri Tanzania, twakinnye imikino myiza twitegura. Twanakina imikino yindi muri pre-season, ariko mu ntangiriro y'umwaka wa shampiyona twagize ibyago byo kudakomeza uko twari twiteguye mu buryo bw'imikinire. Mu cyumweru gishize twakinisha abakinnyi 2 batari barigeze babanza mu kibuga. Hari ikibazo cy'uburyo bwo gutera imbere mu busatirizi, ikibazo cyo guhuza umukino. Icyo nsaba abafana ba PFC no kwihangana. Ntabwo twahindura abakinnyi 7, 8, 5 mu mikino 2, 4 cyangwa 1 ngo tuvuge ko twakinye nabi. Birasaba igihe. Beaucoup de temps. Vous avez vu hier Madrid, il a perdu. Ejo hashize mwabonye ko Real Madrid yatakaje. Ni ikipe ubundi idakunda gutsindwa, gusa yaje ikina yugarira. Yakinye yugarira ariko birangira itsinzwe. Paris Saint-Germain yatsindiye mu rugo na Bayern Munich kubera ko Dembele atarahari ndetse na Hakimi basohotse. Birangira ikipe itakaje kubera kubura abakinnyi 2. Twebwe nta bakinnyi 5 batari bahari. Ntabwo ari ibintu byoroshye. J'espère que vous allez parler de l'arbitrage aussi.
Moi, ils m'ont enlevé 4 points. ndizera ko binyuze kandi mu binyamakuru byanyu muzavuga ku bijyanye n'imisifurire. Baradukoshereje, batwatse amanota 4, nari mfite intsinzi enye. Mu cyumweru cyabanje hari penalty ku munota wa 12 ubwo bategaga Wamedi batatanze, hari igitego twatsinze bakivanaho, baza no guha ikarita y'umutuku umukinnyi utari wakoze ku mukinnyi. Ndi kwibaza no mu kindi cyumweru cyakurikiye bongeye kudukuraho igitego cyemewe, batanga penalty itari mu rugo rw'amahina. Mugomba kuvuga kuri ibyo bintu, bituma abakinnyi batakaza icyizere. Kuri ubu ngubu bafite ubwoba bw'imisifurire. Ndasaba ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, kandi ibi ngibi ndabivuga nemye. Niba bashaka guteza imbere umupira w'amaguru bagomba kunoza imisifurire. Ntabwo twakina umukino umusifuzi akaza akakwambura amanota 4, biragoye. Niba bashaka derby nziza bagomba gushyiraho imisifurire myiza, bagomba kuyivugaho, kuyivugurura, kuyisubiramo, ko burya hari ubwo nibaza. Donc pour moi, s'ils veulent un bon derby, il faut un bon arbitrage. Il faut leur parler, il faut les réformer, les recycler. Muri iki cyumweru bari batanze penalty itari mu rugo rw'amahina, banyangira igitego. Icyumweru cyari cyabanje nuko ngoko, imikino 2 amanota 4, biragoye cyane kubyakira. Ntabwo ari ibintu nari nsanzwe mbona. Niba dushaka guteza imbere umupira w'igihugu kandi uri mu nzira nziza zo gutera imbere, tugomba kunoza imisifurire. Ku bwanjye hari gahunda ndi kubaka y'imikinire isaba igihe, ntabwo ari ibintu byoroshye. Umwaka ushize hari uburyo bw'imikinire ikipe yakinaga bitandukanye nuko dukina kuri ubu. Uburyo bushya rero bwo gukina dusatira, kubera ko ngaruye abakinnyi banjye ngiye gukomeza kubwifashisha mu gihe cya international break. Tuzakoresha iyo minsi kugira ngo twongere guhuza umukino. Je vais profiter de l'arrêt du mercato pour améliorer encore la collectivité. On a préparé d'autres jours. Twateguye abandi bakinnyi. Djibril we yatangiye imyitozo ejo hashize, tuzagerageza kumutegura ku rwego rw'imbaraga. Abandi bose bafite ubushake bukomeye bwo gukina uyu mukino, kandi nk'uko nabibabwiye mu bunararibonye bwanjye bw'amaderby, burya mbere y'umukino wa derby ntabwo bisaba akazi kenshi umutoza ngo abwire abakinnyi icyo gukora. Baba bafite ubushake bwinshi, bose baba bifuza gukina derby, ariko twe tuzahitamo abakinnyi bahagaze neza, biteguye mu mutwe ndetse bafite n'imbaraga, banashobora guhuza mu mikinire mu gihe ukina umukino ukomeye. Icy'ingenzi kuri njye ni uko dukina umukino ukomeye tugatanga ishusho nziza y'umupira w'amaguru w'u Rwanda, kuko binyuze mu mukino yacu ibihugu byinshi bikurikira shampiyona yacu, nko muri Maroc bose bashishikajwe na APR ndetse na shampiyona yacu. Ni ubutumwa ntanga, gukina umupira mwiza dufite imisifurire iboneye. Donc c'est un message que je donne, c'est de jouer de bon football avec un arbitrage correct. L'histoire nous prouve que le Rayon Sport est toujours un grand club. Amateka atwereka ko Rayon Sport ari ikipe ikomeye, imwe mu makipe abiri ahatanira igikombe cya shampiyona. Njyewe ni ikipe nubaha, ndetse nubaha n'abayobozi bayo n'abafana bayo, ariko njye ndi muri APR. Tuzayubaha mu mukino, ariko tuzajya mu kibuga dufite intego yo gutsinda. Niyo myumvire ya APR. Tuzakina uko dusanzwe dukina, dukoresheje uburyo bwacu. Nizeye ko nta kwihutira ibintu bizabaho, kandi nizeye ko buri wese azaba ari ku rwego rwo hejuru mu mutwe. Concentration, motivation et détermination surtout. Si on a ces 4 points, je crois que le PRS terminera ce début de saison dans de bonnes conditions.